Mera gutni masa mangnoi mera hai tomung soilya kuto sokijak tongo. Borok sakno Christian hnoi sapano borok ya. Borok mothabuya. Borok bahaike soi merani bomotomno soui. Borokni chitrajak simuk nori aroni kipili phainarokni kokno khnake srai ongo. O kalgro internet no asik ke samungo phnangkha omahai kebo phano samungo phnangmanyakho. Sing muito manariknai Kristo mothano boni thuybai paikha. O kaplaisa kaitor hai ang sang hong hai tatal mothani katiri uiton nani. Kristo Jisu sakangno sojak khlairikha sojak tongdi hinai. Ani mung nai phainai masia phatra hinai. Beba kusungno rangsagongya kaitoni mung nanai jotto kahamya. Aboni bisingo mera bukur sumjakse tongo. Almighty God kaisa mothaya abo kaisa juda dormo se. Bahai dormo hai aro bo Jisuno khulumani logio tei kubunno bo khulumo. Borokni bo juda bijab tongo aro bo Bible ni kokno najak. Muslim rok bo Jisuno prophet ni borom ribo borokni bo Quran tongo. Jisu tewaisa phainai hinai borok poitobo khlaio phia o Qurano bo Bible ni kokno najak. Haibano borok juda dormo se. Omhai keno Almighty God bo kaisa dormo se. 1991 ni simi abo sengjakmani borokni bo kubun bijab tongo aro Bible ni kokno suijak. Christian ni satani se borok confusion ongo borni girja bo kurui thangna bo kurui. Phiaba sing muito manariknai mothani bagai se Jisu thiyo motha sini tongo tei mothao thangna bo nango. Musasek dormo chengna hinke swkangni simi tongnayo bothop ma thubo o grobo omahino khlaikya. Kristoni kotorma bufang chikon sao bothop thupka tei sing Jisuni no hinui buino lama koronani sengkha. Mokol lukthaya tei khunju khnathaya rokno hinke angno Jisu ani mung lighting dengbo hinui sanani sengkha. Borok tebo sao Jisu asai phaikya o ayogo boni mungbo slaijakha. Kerongni ayogo Yehua somai katalni ayogo Jisu kaitoni hani ayogo kaplaisa kaitor ongnai hinui borok sao. Kaitor boni mungno sase salaya aboni video link rijak tongo thangui naidi. Kaitor bahan butio phaikya bijabo tamosa paithani salo ano Yehova bo Jisu bo masia bo hinglak kaplaisa kaitor se hinnai. Puilani motha hinke sala rok bai songsajakha tabok hinke borini bisingti songsajakha ihi bothak dikho kaplaisa kaitor 2.0 phai tongo abongkha gurumani bisingti motha songjanani ihi tebo tongkho 3.0 kaplaisa kaitor. Tei bisik borokno bandi sinani tei bisik ba lama korobai sinani o kubun dormoni bisingti. Kathar elembago srai adiba mathai 24 ni 23 ni simi 27. Afro norokno khorososuk iko nahardi orose masia ebake uko orose bo hnui sake bonikok tanari. Masia phatarok bai deri phatarok basaono borok soidom bai wana masingsa samungrok phunugano. Ongkheba kaitini songjak borokno suda lama korriwano. Khnadi swkang bairono ang norno kok sao hake tomungno borok norno iko nahardi bo u hasing pantrose hini sake arota thangdi. Ebake nahardi bo oro bisingose hini sake o kok tanari. Tamni hinke sal kabaini sal thangbai bokhak nokha jilik sake nokha philik ma haikese borni sajla phayano. Jisu Kristo swkangno sai kalangkha ta thangdi o jagao hnui. Hasing panthro ta thangdi hini sao China ta thangdi South Korea ta thangdi hini sao chini Jisu Kristo swkangno phaikya bo takbo tongo bo kwthang tongo bo tewaisa borogongui asai phainani nangya bo kwplaisa kaitose bo tinibo ahai khanabo ahaino. Tei kaisa thayo khuk tanglayano samung bijab 1 ni 9 ni simi 11 o kok sabai kheno borni mokol baskango bo suknaho tisai tilangjakha hake sumui dolasa bono kotonui ori phaima bai borok bono nuglia. Borok Jisu thangmano log nokha jaka bakhak naisalai se tongkho afuru asom sari kufur kanjak borok khorognui borokni aro basa phaikya. Borok hai hini saka o Galilee song norok thongke nokha jaka bakhak tamongui naisalai tong. Norni aroni suknao tisai tilangjaknai o Jisu kipili phayano bo suknaho thangmano norok nungma haino bo kipili phayano. Belai kheno srai kathar elambago swkangno sao Jisu Kristo phaipro sik joto palkhe nuknai hini sao abo internet ni bisingtui WhatsApp ni bisingtui Messenger ni bisingtui nuknaiya joto palkhe nuknai hini sao China ni simi nuknai o kogya aboni bagai Jisu Kristo kipili phaipro joto poito khlainarok nuknai je Jisuno poito khlainarok je jaga phano tongni China phano tongni Bangladesh phano tongni bo nuknai hini sao naidi norokno bisikke phem logoi tongkha
Sainao simi se Jisu phayo sing muitu mandarnai kaitor sakangni simino El Shaddai eba kaplaisa kaitor Genesis 17 ni 1 sao laino basa phayani se leri basa phayo hinkhe Genesis 17 ni 1 no samani khnali anata Luke 2 ni 49 sao Jisu serani simino saimano bo sabo yang kaplaisa kaitor yang seng binkhe saise manya bo sabo Zawai sense bono sao ningse kaplaisa kaitor hini yang seng bin hinkhe saise manya Teise bo sakbai thangbo osaiya zawai sense boni osai kisa kuthoke wanchoke no srai sayongo tatal te sugya boni wanchomurok mathai suloni 18 sao o mothano kebo phano morkini horphano sokomoni manglak almighty hai tokbothop sikonsa tamomannai Hebrew 10 ni 8 ni simi 6 do tamosa phadising khuktang layano puila bo hai hini saka ratharma bo ningnaiya barokmano bo ningnaiya hayao puntok sokomanobo naiya sumjok sakakna bagai ratharmanobo naiya ningomorok bebakno habo hamjagya kerong riksawoi omotoi ratharpano bo okokno saka afur bo haihini saka o kaitor nini musungtui samung khlaina bagai ang oro se tongo abo baino agini ratharmungrok kaitor khibiwi ribaikha hake Kristo sakno rimani abono tubukha Kaitoni musungtui Jisu Kristo samung khlaima bagai bo waisa baino sakno rimabai sini bebak ni sumsok susajakha Jisu Kristo sini pap ni bagai je bolidan dibani abo waisa baino sini jotto pap no susabaikha ni sao sini sumsok ni rairung tei krikha Kristo Jisu no poito khlaima bisingtui kaitoni khairokma sini sakao klai phaikha sini jotto pap khoma jotto judai osayono bachawoi sal brum brum bini samung khlayo hake o ratharmung no ratharmung rathalayo aile o ratharmani abo sumchokno sakagui se manya yang Kristole sumchoni bagi waisano ratharka abo mol brum brum suknai hake abo paibo kaitoni yagra bakhak asugoikha Jisu Kristo o sangsani sumchokno susa baimani abo mol brum brum sukha hini sao tenibo khanabo tei mol brum brum bo barbar bo phayoi sini sumsok kisisa tongkho te kisisa samung payakho hini sanan naingya bo complete samung khlai thangka tei sukna hani yagra bakha asukha hini sao Jisu Kristo tawbo o jagano China oya Japan oya South Korea oya belaikeno srai srai se yang Kristole sumchoni bagai waisa baino ratharka abo mol brum brum sukna hake abo payoi bo kaitoni yagra bakha asugoikha Kaitor bini kena arirokno bini yakung yaphangni yakung boksa jaknai khlaiyasak bo aro nasingi tongo salsa Almighty God no poito khlainarok Almighty God dok ama kaitorok yangseng bindok jahangil jarok angsang hongrok jotto Jisu Kristo ni yakung tolao klaibainai boni ukulogo thangnai rokbo hake waisa ratharmani baino bo sumsok sujagrokno kaham khlaiplaikha oro belaikeno srai srai kaham khlaiplaikha hini sao barbar tei sumsoni bagai tei kuno bolidan kori waisa baino abo complete paisukha khajani poito khlainarok trinity no poito khlainarok pha sajla phola kathano poito khlainarok tei khoroksa juda chothurto byakti sabo alada khe swతంত্র ongoi phai sini bagai kalvari krusho thinai Jisuni yago perekni mari kapala tongmani boni tongnai de koroi sini Jisu kaisano bo pholase sini o bible se borokni kena ari abo tongma baise borok tatal hini saimano kaitini o kokno khibiui ta thangdi abo seng babaini nei kubukse kono kara kheromdi boroni Almighty God angsang hong jotono kamai thangbaino komorbayano paithago o kok sawoi mathaknai Facebook rogo WhatsApp rogo YouTube rogo ahaino Christian group bai Christian video rok bai Messenger rok bai ta kwrungdi kwbangma Christian senior rok bai online o sininani ta thangdi eba borokno silingnani ta thangdi hambai kaito norokno omhai kwbangma phatarrokni yakni katri uitoni thung kubui kaito no siridi mathang jagdi hambai kaito lobjak thun amen